Aqqarnani inunngorsimavunga 1949-mi. Qatanngutigiinni arfineq-pingasunik angajulliup tulliuvunga. Meeraagatta imanna aliikkutassarsuaqanngilagut. Kisianni oqaluttuartuni aammalu nammineq misigisani peqarpugut meeraanitsinni. Uanga meeraagama aamma allatulli meeqqatut angajoqarlunga, nukaqarlunga, ataataqarlunga, anaanaqarlunga meeraasimavunga. Meeraanitsinni angajoralu qimanneq ajorpugut. Aammalu illortaarput. Louisamik ateqarpoq. Aamma ilanngulluni qimanneq ajorpoq pingasuulluta. Meeraaqatigiissimavugut nuannersumik. Aammalu misigisaqartarluta. Ataasiarluta pisuttuarlutaasi inuerullikka niaqunnguanik naapitsinikuuvugut pingasukassaalluta. Uanga takoqqaarakkit immaqa sukkumiit anginerulaarput saaniinnannguit marluk. Ataasiinnaaguni tupinnassaqqaarput kisianni marluugamik, marlunnguugamik suli eqqaamajuminarnerullutik. Uanga takoqqaarakkit oqarama nassaarpunga pisuttuarfigisarippununa niaqornani nuilaasaq nalussanngilaa ungataa uingajaalaarpoq. Imanna uingasorsuunani kisianni taamani eqqaamalluangaarakku nassaarama isiginnaaratsigit peqilluta uanga immaqa arfineq-marluk arfinillit missaanni ukioqassuunga taava angajora ukiuni pingasuni angajulliugami qulit inulaarlugit immaqaluunniit qulit missaanni ukioqassooq. Illortaarput uagutsinni uanni angajulliup aamma ukiut marlunni. Tassani uanga nassaarigakkit tigunialerikkalu tungitsinnut isigisutut pissuseqarput marluugamik aamma aappaa aminnerulaartunnguaq aappaa silinnerulaartoq soorlu nerinnannerulaartunnguaq. Immaqa soorlu angullu arnarlu kiinai kisianni tungitsinnut isigisutut pipput pissuseqarput saaniinnannguullutik marlunnguit. Tigunialerikkalu angajormut nusunnikuugaminga ersigalugit taavalu qimaannarpagut tikikkatta oqaluttuaratta taamani utoqqaat niaqornani oqarsimapput inuerullikkanngooq inunnut naapitsileraangamik taamaalisarsimagamik. Tassa taamani upperaarput taamaasimasoq. Kisianni tassa kingornatigut ujartaraluaratsigit ullut allat kingorna takoqqinngisaannarpugut taamaattunik. Immaqa uanga kingullersaavunga nassaaraluartunik inuerullikkami. Takoqqinngisaannarpugut taakkunnguit ujartaraluarpugut kingornatigut. Tassa meeraalluta qimanneq ajoratta. Aamma suli immaqa taassuma kingunitsiannguaq nuniangiarluta aamma aliortuarnikuugaluarpugut meeqqat arlaliulluta. Taanna illortaarput ilagisartagarput aatsaannguaq eqqaasara taanna assorsuaq ersigami tatamikkami inussuugut ornikkaatigut nuniattugut. Taamani uanga immaqa taamani nassaarnitsinni inuerullikkami utoqqaanerulaarsimassuunga, utoqqaanerulaannguareersimallunga ima ukioqarnerulaalerlunga. Kisianni uanga takusaqanngilanga taamanikkut oqartarpunga immaqa uani takoqqusaasimanngitsoq. Taanna aliortuaq aliortuaaniartuugaluaq. Assut pilorujussuaq taamani tatamikkami taanna illertaarput Luviisami atilik. Tassa aamma taanna utoqqaat ilaata sinnattorisimavaa niaqornani meeqqanngooq nuniattut ersisaarfimmi ateqarami taanna nuniaffigisarput. Ajortuunga ornikkaluarsimagai kisianni tikinngilaatigut tatamiinnarput ilagisakka uanga naamik illersugaasimagamma immaqa meeraallungali naamik. Sunamita takusimagai? Inorujussuarooq takusimagaat qaqqami atortoq. Atisarsuigooq nissaqqatattuinnaapput. Ilimagisarpaat immaqagooq qivittoq aserorneq. Soorlu taamatut utoqqaat aamma nalilinikuusimapput. Uagut meeraalluta oqaluttuarsiarissagukku aamma ilunngussinnaavat oqaluttuunneqartaratta pisimasunik niaqornani qangali qangarsuunngitsoq kisianni. Uagut inuunngilaatsiartugut inooqqianngitsugut pisimasoq. Niaqornani soorunami nunaqarfiugami niuertoruseqarlunilu juumooqarsimavoq qangaaniilli. Meeraalluta oqaluttuarsiarinikuuarput. Niaqornanigooq juumooq napparsimaneq ajorami napparsimanersiutissamini qinugaluarsimasoq niuertorutsimut. Niuertorutsip itigartissimagaa napparsimanani napparsimanersiutini pisinnaanngimmat. Itigariarami taanna niuertoruseq juumuup akerartorlugu aallartissimagami. Tassa piviusoq oqaluttuaq. Akerartorlugu ilanngussimagamiuk upperisatsinnut tunngasoq annaassisoq ilanngullugu akerartuutigisimavaa kamakkami. Taanna kamangaarami. Soorunami tunisimanngilaa niuertorutsip taanna juumooq napparsimanersiutissamini qinugaluartoq. Aqagukkut tusalersimavaat taannagooq kamannikoq napparsimanersiutissamini qinugaluartoq napparsimalersimasoq. Oqaluttuarisarpaat taamanna. Aqaguagukkunngu toquvoq. Napparsimaneq ajorami kamakkami. Kamannerata, kamannera soorlu tusarneqartutut maanngaannaq pineqartutut nalilertarsimavaat taamanikkut inuusut uagut inuunngitsugut suli ilaana. Taannagooq toqugami timaa qernertuinnanngorsimavoq. Pasisarpaanngooq kuissutaartittutut oqaatigisarsimavaat immaqagooq kuissutaartittoq. Soorunami inuit nalilersuisinnaanngikkaluarput. Kisianni utoqqaat taamanikkut eqqoriaasut taamatut nalilertarsimavaat. Aamma taanna uanga meeraagatta oqaluttuartut tusarnaarnikuusara ilanngullugu oqarnikuuvoq. Taamanigooq taanna toqummat akiaramikku allaniinngooq soorlu oqimaanneq. Inuk taanna inuit toqungasut oqimaattarpummi. Taanna taamatut naakkaluartumik oqaluttuaritsiarpara. Aamma ilanngullugu eqqaasinnaavara ipilluni toqusimasoq Niaqornani ilueqarfik qaqqat qaaniikkami. Ipilluni toqunikoq ilinnialeramikku ullut pingajussaanni tassa taanna upperisaq malillugu ullut pingajussaanni toqusoq ilisaramikkit. Ilinnialeramikku malugisimagamikku qituttuinnaasoq issoqarsimanngitsoq imannak soorunami toqungalluni amerneqarani. Nunamunngooq immaqa ilereeraanni uummarsimagaluartoq. Suusupigisimagamikku taamanikkut tappuunga nasittartut nipimik tusartarsimagaluarput sumillu nalerarsineq ajorlugu. Kisianni kinguniinnaatigut aatsaat pasittaattarsimavaat immaqagu taanna toqusoq, toqunikoq nunap iluaniilereerluni uummaraluarsimasoq. Ajorsimassaaq taamatut toqusunnguaq ilisaareerluni uummarsimagaluaruni. Tassa taasimagu immaqa nipaa. Taanna tupinnarnerartarpoq aamma taanna. Aamma ilanngullugu oqaluttuarisarpaat toqusunnguaq ataaseq aamma atia taasaraluarpaat. Immaqagooq iluunngarmi tarnini ilagisimagaa. Taannagu ilueq iluiinnartut oqimaassuseqarpoq. Iluanigu soorlu assakaarpaluttartut iluani sannakunnguit, qapiarnerlukunnguit akisiliuttarallarmatigit. Taanna aamma tupinnarnerartarpaat oqigaarami iluiinnartut pissusili aali inuttali inersimasumik. Taanna aamma oqaluttuaruk aamma ilumoortoq, ilumoortuusimasoq. Tassa utoqqaat oqaluttuarisartagaat taamaapput piviusut. Uagut meeraanitta nalaani. Allamik imannak aliikkutaqannginnatta utoqqaat oqaluttuaraangatta tusarnaartaratta tamakkua piviusut puiuikkiullugit eqqaamaniartaratsigit eqqartulaarpakka taakkua. Tassa angalaartartukassanngorama uanga piniakkani pilerinarnerpaatittakkakka. Tassaapput qilaluaq, qilaluarniarneq, taavalu aamma uanga inuusuttuaraallunga aavanngisaannarlunga tuttut matoqqasinnarlutik inuussuarmi ammaqqillarmata aavarneq aamma ingerlattarsimavara aamma pisaqarfigisarlugit. Nuliaralu aavartaqaagut ukiut tulleriit ilaanni. Aamma kisimiillunga aavartarnikuuvunga. Eqqaamasanni marloriarlunga kisimiillunga aavartarnikuuvunga. Angittalaarsuarnillu tuttarlunga ukiut tulleriit. Taamanikkut immaqa 55 missaani ukioqarpunga suli pisinnaallunga. Nuussuup oqaatigooraluarsinnarlunga pisullunga kumminiguna nequkitsunnguanik pisinikuullunga tattorsalaariarama immaqa illuttut qaannikuugama kimmikkut. Kimmikkut qaallunga Nuussuup oqaatigooraluarsinnarlunga tuttoqarfiusartut ilaa ilikkaleriarakkit Itillit naqinnersuaq taanna napiinnarlugu illuatungaanut, kangiatungaanut ikaarlunga uigalaartukkut qummut pisullunga qaqqap qaanut qaqigama aqqutissaariarmat. Assorsuaq taamanikkut anniarama kimminnik, kimmikka qaasimagamik panertaarlutillu nuussuuqqaatigoraluarsinnarlunga. Tassa taakkua annerilerakkit. Qaqqap qaanullu qaqillunga qasuersorlunga qasullunga unnukkiartulersoq. Innakarama. Innakarlunga nipimik tusarlunga ingeriarpunga tuttorsuup siorna tunginnguani immaqa uninngaannaleriarama ornissimagaanga nerfallarlunga qasuersorama. Aallaasinguara tigoriarlugu soorunami aallaagakku qanigaarmat pisaralugu angittalaarsuaq angussuaq. Uffalu anniarlunga kimmik taakku oqaatigisakka kimmikka illuttut qaakkama pittorliutigilerlugit. Ammut kiperiarlugu uniarlugu aqqukkakka uiganeratigut toqqinnerani pigama aatsaat ameerakku tuperlungalu tupiumuna qalinngua tuperisariga kisimiillunga oqquisimaarfigalugu ippernanullu illorsuutigalugu aamma iluartaqami sualummik isumatarnartumi. Tassani toqqinnerani pisinnarlunga sinikkama aqagukkut ullaakkut iteriarpunga kimminnik assorsuaq annialersimallunga. Taanna eqqaamasariga tupigalugu. Ammut ingerlallinnarlunga toqqinnerani pillungalu maavaarneratigut pileriarama. Soorunami siuttaarakku uppassuit angigamik aamma kiataa oqimaakkami. Kisianni aamma nammattagaqarlunga. Assorsuaq arriilligama immaqa anniarninnimmi. Tassani anniarlunga eqqarsalerpunga uagut upperisaqaratta kuisimasuulluta, kuisimasuulluta upperisarput sanningasilimmi kikiat tungaagami qanormita taava annernartigaa kikiassuit isikkamut kappunneqarmata. Isumaliulerpunga uagami taava qanoq suunnginnerutigaa taakkua annerisakka kimmikka illuttut ippigisakka annerisakka arriillissutigisakka aammami malunnartumik arriikkama taamani arriilligama iluamik ingerlasinnaajunnaappalullunga. Taamatut eqqarsaruttorlunga taanna upperisarput eqqarsaatigalugu anniartitaagami kikiassuit kappuummata qanormita annernartigisoq, qanormita uanga suunnginnerutigaa. Taamatut eqqarsaruttorlunga niaqqunniit aallartippoq soorluli niaqqunniit kuineqarlunga. Aamma taanna eqqarsaatigigakku ilanngullugu niaqqukkullu sanningasolerneqarsimavugut sakissakkullu kuisikkatta. Timera niaqqunniit ammut ingerlatillugu kuineqartutut pissuseq tassami malugaara soorluli najorneqarlunga kuineqarlunga ammut. Isikkakkalu angugai taanna tupiginerpaasarpara annerisakka annernarunnaaramik. Taavalu misigisara tupinnangaarmat malugilerpunga qullikka kuuttut uanga soorlu piliarinngisanni. Taamaalillungalu annerisakka annernarunnaarmata qangatuut ingerlalerpunga taakkua nammaarsuakka ingerlassinnaanngorlugit utertaarlugit ingerlavunga, ingerlavunga ullut marluk atorpunga sumi annerisaarullunga. Taakkua kimminnik qaannikka annernaraluartut nungupput annernarneri. Taanna misigisara eqqarsaatigileraangakku tupigisarpara. Inuinnannguugaluarluta upperisaq qanoq sakkortutigisimassusia uagut susinnaanngisarput ikiorneqartarsimasugut. Ikerisanniillungaana, ikerisannik aalisaqataasarlunga eqqumiigisagara ilaanni oqaluttuarisarpara. Teriinniannguaq, teriinniarnikuugama aavinnaq. Taamaallaat aava takuara. Neqitsersorlunga ilakka utaqqillugit angalaaqatikka marluk ikerisanniisut tikinngitsut neqitsersorlunga tusalerpara ujarappalutsitsisoq qulinni. Teriinniaq taama mikitigisoq ujarappalutsitsisinnaanersoq taanna uanga eqqarsaatigisarakku soormita ujarappalutsitsisoq. Qulikkut ingerlasoq qiviariarpara teriinniaq qerneq atortoq ujarappalutsitsilluni. Soqutiginngilara aallaasinga immerakku saakoq qattaassanasualugu. Neqitsersorlunga aasimasunnguit akkiussuullugit. Neqitassama ilai nunami aassiusorlugit timaatungani iligakka seqinermut saqqartillugit immaqa aassitsinaalersoq. Takulerpara taava tikileraanga tikingajallunga alakkartoq taanna teriinniaq. Saakumi aallaagakku qassit meterinnguaq immaqa 10 meteriunngilaq qaningaarami. Qungasiatigut aallaagakku taamaallaalliu kingumut niverami. Tarriffissaa aamma sissamut ungasippoq. Immaqa nakkarfissaqanngilaq. Soo taamaannerpat. Ilagisama aappaa tikimmik oqarpunga teriinniarama uaniippoq. Ikaarpugut nunamut marluulluta. Ujaraluarparput ersinngilaq. Kisianni teriinniap aangisinnaasaa tamarmi. Tassunga ujaqqamut oqalersiumaalaarninnguanut kuussimavoq. Timitaalu ersinnani taannaana eqqumiigalugu oqaluttuarisariga. Soo taamaattumik teriinniaraluarnerlunga. Tassani kuunnguamiillunga misigisara Ikerasaap kangiani.